pour en finir avec la tyrannie, avec des mots aveuglants d'évidence, des mots gros de misères et de peurs, des mots d'amour pour cette humanité qui s'échine à défricher des terres brûlées, avec des utopies à tête chercheuse, avec les cris étouffés des peuples en péril sous la courbe écrasante des valeurs boursières, avec l'ultime regard des innocents carbonisés dans les brasiers du capital, avec la ferveur altière des révoltés fiers qui n'ont plus rien à perdre, avec les vents du sud, de l'est, du nord et de l'ouest, avec les chants migrants qui se transmettent d'une langue à l'autre, avec le grand esprit silencieux, avec les nuages rouges et noirs, chargés de rage et de colère, avec mon sang giclant, altéré de connaissances, avec les fleuves et les montagnes, avec les forêts et les mers détraquées, avec les oiseaux en danger, les herbes, les arbres, les roches, avec les rivages, les sources, avec tout ce qui vit, danse et nous étonne toujours, avec l'ardeur du soleil et les constellations intérieures, avec des mots à cœur ouvert qui ne savent plus rien dire, hormis la sauvage beauté de vivre. Avec des mots éperdus d'avance, je bombarde sans remords les forteresses, les fiefs, des détrousseurs sans vergogne, des faiseurs de mauvais sorts. Je désintègre allègrement l'héritage immonde et sans partage de ce règne crapuleux du temps des tueurs en série.